Tet, udah kumpul kebo aja ya, Buffalo Together, selesai. Nikita Mirzani tak mau nikah lagi, pilih kumpul kebo aja, ribet. Nikita Mirzani sebagaimana diketahui sudah 3 kali gagal merajut rumah tangga dengan suami pertama Sajat Ukra hingga Dipo Latif. Kendati begitu, dia sempat beberapa kali tertangkap kamera mesra dengan lelaki lain termasuk dengan Jorge Lorenzo. Hal yang mengejutkan ketika Nikita Mirzani baru-baru ini memberikan jawaban mengejutkan saat disinggung mengenai pernikahan. Ia mengaku tak tertarik untuk naik ke pelaminan lagi. Hal itu terungkap saat Nikita Mirzani menjawab salah satu pertanyaan netizen di instastory-nya pada Senin malam. Gak ada mau nikah lagi, ribet nikah itu ribet, kata Nikita Mirzani. Gak ada mau nikah lagi, ribet nikah itu ribet. Selanjutnya, pemain film komik 8 ini berseloroh lebih senang menjalani hubungan tanpa status. Maklum, Nikita Mirzani tidak mau ambil pusing. Sudah, kumpul kebo aja, Buffalo Together, selesai, sambungnya lagi. Udah kumpul kebo aja ya, Buffalo Together, selesai. Gue pernah terpuruk, lo pikir gue jin, cuma harus percaya diri, harus yakin sama diri sendiri. Aduh, gak ada laki, gak ada masalah, say, yang penting ada, ucap Nikita Mirzani. Ya Allah, paket nanya, ya pernah lah gue terpuruk, lo pikir gue jin, Tuhan. Syok. Itulah guys, pilihan Nikita Mirzani. Daripada nikah ribet, lebih baik kumpul kebo aja. Tapi itu apakah guyon atau ya benar-benar, kalian bisa menilai sendiri dari ekspresi yang ditampakkan oleh Nikita Mirzani. Lalu bagaimana menurut kalian? Jangan lupa komentar di bawah, like dan subscribe. Terima kasih telah menonton. Gak ada mau nikah lagi, ribet nikah itu ribet. Udah kumpul kebo aja ya, Buffalo Together, selesai.